khulumkha. Tini chwng Lasturi bazaro chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chini 113 tomo achaimani salno chwng tini chwng palai laikha, boni kwthal salno. Karon oro sathai kwlai chini Maharaja je 184 jona Maharaja ei Tripura hasteo chai thangwi kwbangma chini laibumao tongo. Phiyaba chini ei Tripura hao joto rajnoitik phaithung ba chini chwng nukha Congress 30 bosor chai thangmani. Ebong teibo chwng nukha Congress paiwi pore eknagare CPM 10 bosor chakha. Boni pore kwcharo 88 sal theke 5ta bosor jut sorkar phaikha. Er pore jut sorkar 5ta bosor paima pore haino hai nini 88 ni, 88, 89, 90, 91, 92, 93 son theke haino hai phaiphikha chini CPM government phaiphilangkha. Ek nagare 25ta bosor, or totally 35ta bosor CPM government chai thangkha. Kintu chini bubagrano kunu sonman rwjakma nukya. Chini bubagrani mungtwi kunu laibumao tisajakmani nukya. Ebong chini Tripura hasteni jeta chini bubagrani jeta laibumao tongo, botrino twlwk twlwk sokomor thangmani nukjakmani nukgo. Kintu chwng nukha, chini Tripurani itihas laibuma jeta rajnitikni kahini chwng nukmani khetre tamani nukha, jokhon naki 2018 o chini BJP Janata Party, BJP sorkar, BJP government phaikha, chini manoniyo, mangwnang chini adorniyo mukhyamantri chini Biplab Kumar Deb ni netritwe bo jokhon to party ni president tongwi chini ei je lanchona banchona je Bharatiya Janata Party wansukmani bisingtwi je chini Tripura ki jati, upojati, ki jonojati jottono chini lanchona banchona ei CPM omono nugo, sason, prosason. Boni pore nugmani khetre o jokhon naki chini president hisabe chini Biplab Kumar Deb phaikha, boni netritwe chini 2018 salo khe chwng BJP government phaikha, chini Bharatiya Janata Party, ebong chini Biplab Kumar Deb, adorniyo Biplab Kumar Deb, ba tak chini CM wngkha, ebong mukhyamantri wngkha. Ei mukhyamantri mamani sathe sathe no chwng nukha je chini ei Tripurani itihas jeta bilupto wng tongmano haino tisai tei phaiwi je chini dopha ba chini Tripurani itihas kahini rokno ba twlwk twlwk risagwi chwngno hahaino toiwi phaimani chwng nugo. Orthat tabuk phano chwng Bharatiya Janata Party government phaiya hwnkhe chini ei je Maharaja Bir Bikram Kishore ni mwng jonmo divos ba mrityu divos ba sonman kuno tai jinis palai jaya wngkha. Kajei chwng jokhon naki Bharatiya Janata Party government phaikha ebong songe songe chini airports no bahaino chini Maharaja Bir Bikram ni mwngtwi songe songe chwng kuno aigi to chwng political hisabe khlai chwng kotoguli nalaini bagwi adai, bumung rokno nani bagwi chwng andolon ma khai. Othocho Bharatiya Janata Party jokhon te phaikha, kuno party andolon khaiyagwino, ebong kuno party demand khaiyagwino, chwng Bharatiya Janata Party wngwi chini adorniyo mukhyamantri wansukmani bisingtwi ebong boni netritwe je, jebabe chini Tripurani itihasno sonman rwgwi, chini rajano bubagrano sonman rwgwi chwng airports o boni murti rwgwi boni tabuk ei boni sathe sathe tini boni jonmo din bo palaiyani jottono nirdesh rwgwi roi rokha, jar karone twlwk twlwk chini laibuma hahai thangwi phaisamani nai tongkha. Haini bagwi chwngbo bisas khaio, jeta chini bubagra, jeta chini Maharaja Bir Bikram Kishore, jebabe kom somoyo bo achaimani to 1908, 19 August o jorao achai thangkha. Kintu khub jora kom, boni ayu kom, chini durbhagyo ta, bo 39 bosoro si kiphilwi ma thangkha, o hani thwiwi ma thangkha. Hingkhe bo jokhon te 1947, 17 May o bo jokhon te thwi thangkha, hingkhe chini Maharani Kanchan Prabha Devi, bo bo haino bwsai sara, chini Maharaja Kirit Bikram bo haino tokhon to sikisa kho. Khe jar karone 9 bosor wngwi phano bono haino rajani poriborte rwlainai, eibabe chwng itihaso bo khwnai phai. Kintu bo jokhon te 1947 sa 17 May o jokhon te boni thwi thang, laibuma thwi thangjakha. Thwimani sathe sathe, khe 47, 48, 49, 2 bosor pore khe chini Maharani Kanchan Prabha Devi bo Bharat o rejoin rwkha ebong Bharat o ontorbhukto khai rwkha chini Tripura haste, 1949 15 October o. Boni sathe sathe tabok ei chini netritwe, chini adorniyo Prime Minister wansukjak tei chini gyan gwnang, buddhi gwnang, chini Prime Minister ei Tripura ni laibuma no twlwk twlwk tisani bagwi bo bo wansukmani bisingtwino tabok o jora, o somoi rok chwng mai tongo. Kaji khajani takhuk tei bukhuk chwng ang jotono koinai chini Maharaja achaimani sal, sal kwthar. Tini salno jotono sonman rwgwi hasi khusini bisingtwi palaimani wnglangthung, political borok kokya, ja phano chwng je chini sai chini laibuma o jera tamo chwng sonman rwui ma thangnai, bo se chini Bharatiya Party ni naharmung, bo se chini uddesyo. Chwng bui bai bulaini bo thangya, toklaini bo thangya, sudu sonman se rwlainai se. Hinkhe o sonman rwni bagwi tini ang joto Tripura hasteni takhuk tei bukhuk sono ang onurodh khainai, chini bubagra, chini Maharaja omo Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no tini achaimani salno joto rwktharwi palaigwi, wansuk laigwi, hasi khusini bisingtwi kaham kwrwng khlaigwi jotono tonglaimani bagwi onurodh khaigwi ani kok kisa samano pairwkha, jotono khulumkha, namaskar.